Ter ka u kuran mo kwagh mo mbanem ga, nyian ka a lu sha 28 hen shighe u gbilin ne. Mo anmgbianev ase mkaanem ma nyian yô, ka Reverend Father Benjamin Mkei. Nahan se kegh nen ato u ungwan a na, m sugh ne cii. Wuese nen Ter. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu. Or ka nan doo ishima, ka u nôngon u wan nan kwagh sha hanma shighe cii, sha er nana de nyer ken toho ga, nana lu sha gbenda u mimi, gbenda u jighilii, gbenda u tsembelee yô. Er se cii se doo Aôndo ishima yô, ken adua u sha 28 ne kpaa, Ter ngu wan se cii kwagh. Ken kwaghôron u hiihii ken takerada u profeti Yesaia, Ter ngu umbur se kwagh u zengeiniongo i un lehe se cii yô. Ken iniongo shon, mdoom, mkpeyol ngo, msaanyol ngo, ve mba ve lu a mliam a ci kpaa, Ter tôndo zwa una ese ve mliam la kera, ku kpaa, Ter tôndo zwa una kar a ku kera. Nahan doo se cii, man se ne mlumun u sha iniongo ne. Ken ivangeli i nyian, tor lôhô iniongo, kpa ka ior cii ve fatyô u van iniongo shon ga, man ve na atôatyav kposo kposo a ve venda u van iniongo shon yô. Mbagenev ve yar sule ve, mbagenev yem u kasua ve, mbagenev kôr mbatyomov mba tor er a ve dang dang, man ve mase wuan ve ye. Nahan tor nyime, tor yue, kpa ior mbagenev ve lumun ve za iniongo shon. Man er iniongo yin yô, tor nyôr ker, lu nenge mba va inya. Gema ashe nenge orgen er u un shon u i lôhôn, man un kpa va iniongo shon nahan. Kpa u ne va iniongo ne a ikunduiyol i tsembelee ga. Nahan tor nengen a mi yô, nengen a na yô, ishima vihi un, a na zwa, i kange or shon ave man angahar, i gbir un ken ime, ken ape mliam ma lu, kua anyi a yan kpaa. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, sha mlumun u batisema wase la, se cii se lumun u van iniongo shon. Kpa u van iniongo tseegh koma ga. Gba pe se cii se hua riga u tsembelee ga yô, a gba sha mi ga cii. Man riga shon yô, ka nyi kwagh? Ikondo shon yô, ka nyi kwagh? Paulu apostoli ôr kwagh a kor ikondo shon, a kaa a vese er, er yan se ngohol batisema yô, se haa Kristu iyol. Ikondo shon yô, ka Kristu iyol na, u haan Kristu iyol, u nôngon i hanma shighe cii i aeren ase a lu vough er ka Yesu Kristu iyol na nahan. Bibilo ôr se kwagh wang er Aôndo nengen sha iyol ga, nengen ken ishima. Or u i zenda un ken iniongo ne, ishima na ya i di ior ker ga, ishima na ya i wa ime, iyange i zenda un ye. Ishima yam ngi nena? Ishima you ngi nena? Ishima i se mba Kristu ngi nena? Nyian doo u se nyôr nen idu ken asema ase, se pine nen kwagh sha aeren ase. Ieren yam kuma? Ieren you kuma? Shin i yina? Bem ngu ken uma wam a? Dooshima ngu ken uma wam a? Iyol i hiden ijime ngi ken uma wam a? Ijir ave ngi ken uma wam a? Mimi ngu ken uma wam a? Perapera ngu ken uma wam a? Ka akondo a i gbe pese haa iyol je ne. Aluer akaa ne nga ken uma wou ga yô, uma wou yina, u ngu a hua ikondo i van iniongo ne ga, man a doo Ter a we ga cii. Aluer u ngu Orkristu man hua ngu ken a we, mpav ngu ken a we, angereke nga ken a we, iyume ngi ken a we, u den or a akaabo nan ga ngu ken a we yô, u wase ga cii, bem ken ken er Ter una de ye we u lu ken iniongo shon ne ga yô. Se nenge i doo se anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, man se nôngo, man se sôô uma asev, man lu sha gbenda u mimi, sha er a saan Ter iyol a vese yô. Aôndo Ter u hemban agee man u tsôron, a koso mkaanem man ken asema ase, me na er se er mimi yô. Amen. Er Ter a lu or kuran se yô, kwagh môm kpa una ban se ga. Se sugh Father Benjamin kpishi sha Loho u Dedoo hen a vese nyian, lu nen se dedoo saa Lahadi u sha.